Mazal-iken dima di tedwilt-nwen, tadwilt tacerɛit, yettkemmilen akka yid-wen deg uḥric-is wis sin yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass, akked Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Tzemrem ad tsiwlem ɣur-neɣ ɣer 026 22 90 41 44. Ma qbel kan ad neṭṭef asiwel-agi amenzu deg uḥric wis sin, Ccix, yeqqim-d yid-neɣ yiwen usteqsi n wetma-tneɣ, ad s-nini ṣber akka yid-neɣ, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef usteqsi-agi aneggaru i d-neṭṭef deg uḥric amenzu. Ncallah. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo? Alo, axir. Ur d-nsell ara, Lyas, nesḥissif aṭas, aṭas, nessaram weltma-tneɣ neɣ gma-tneɣ ad d-iɛawed tikkelt nniḍen. Dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ur ḥṣiɣ ara, Lyas, ma yella usiwel nniḍen, ad t-id-neṭṭef srid, ulac. Dɣa ad nerr ɣef useqsi-agi, Ccix, weltma-tneɣ-nnek, sɛiɣ baba, yewweḍ leɛfu Rebbi 20 yum ayagi, 20 wussan ayagi. Nessaweḍ-as ṛṛeḥma. Ncallah. Yenna-ak, tenna-ak, deg wass-nni anda yewweḍ leɛfu Rebbi, Ccix, tenna-ak yetqelleq s waṭas, yeqqar-as ssufuɣ-iyi. Tenna-ak nekk acu xedmeɣ, bexreɣ-as s lǧawi. Tenna-ak ma yeǧǧuz neɣ ala. Tenna-ak am akken ufiɣ-t, seṭṭleɣ-as, yettseṭṭil. Tenna-ak ur yezmir ad ikemmel, seṭṭleɣ-as tamart-is a Ccix. Tenna-ak ma yeǧǧuz ayen i xedmeɣ neɣ ala. I tazwara, ad s-nini, ad sen-d-iǧǧ Rebbi, ncallah, lbaraka. Ad sen-iɛḍem Rebbi lajer, ncallah. Ncallah. Wa ad sen-iɣfer Rebbi, ncallah, i widak yemmuten, i kul lmumnin, ncallah. Ayen i texdem, tezwar akkagi, lḥaǧa yelhan. Axaṭer tura tenna-d bedda uked-s, tessufeɣ-it, tekkes-as lxiq, teɣra-yas awal n Rebbi sebḥanu. Wagi irkelli, yeɛni, d lḥasana, ncallah, i nettat, lḥasana i nettat, u lḥaǧa yelhan, axaṭer ikeččem di liḥsan ila lwalidayn. Liḥsan, yeɛni, d lḥaǧa yelhan i texdem i lwaldin-ines, wagi d baba-s. Yeqqim-d, yeɛni, yella, tseṭṭel-as, tkemmel, ulac walu fell-as, yeɛni, ccɣel-agi irkelli. Lḥaǧa, yeɛni, ulac fell-as. Ula ḥedd fell-as, yeɛni. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, ihi. Kahina, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Axir a Kahina. Xir. Aseqsi-yim? Bɣiɣ ad fkeɣ kra iseqsiyen i Ccix, ma ulac aɣilif. Kra iseqsiyen, aṭas i yellan a Kahina. Amenzu, ad nebdu yis. Xir, Ccix. Axir lɛafiya, axir. A Ccix, ma ulac aɣilif, bɣiɣ kan ad k-id-seqsiɣ. Tin isellen i lmusiqa. Bon, yemma tḥemmel ad tsel i lmusiqa. Xuya yettagi-yas, yettẓalla, d amẓalli ukk. Même nekkni d imẓalla, alḥemdulillah, mais tḥemmel ad tsel ciṭuḥ i lmusiqa, surtout Yasmina. Akked daɣen, aseqsi wis sin nekkini daɣen, ttwaliɣ les films-agi d-yettɛeddin, la Turquie, les films-agi akk ttwaliɣ d-yettɛeddin s waṭas ikulli, bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que normal, non, pas normal? Ḥlal neɣ leḥram-agi? Ayagi, Ccix. Tanemmirt a Kahina, ar deqqal ad tesleḍ i tririt, ad nuɣal almi d isawalen-nwen, 026 22 90 41, 026 22 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Alo, axir. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Ṣbaḥ lxir i ccix-nni winna, ṣbaḥ lxir a Nawal. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Aseqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Naɛam. Azekka lefjer. Zid ala ladan amezwaru. Est-ce que ma teǧǧuz nnafila, tneṣleḍ imiren? Ha? Naɛam, tura am-d-nerr, ncallah. Bas akken yella ladan amezwaru, llan wis sin, est-ce que ma teǧǧuz ladan amezwaru, ad tneṣleḍ akken deg-s, am ad asma bidden wis sin, ad tẓer lefjer. Naɛam. Bɣiɣ anawal, bɣiɣ kan winna as-nniɣ ad yi-d-fken numéro n Saɛid Buyedri. Acu ɣilif, aql-ikem berra usawaḍ, deg gma-tneɣ Lyas. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ad nuɣal armi d asteqsi n Kahina a ccix. Di leɛḍil kan di ṭṭef Lyas isawal n imsefliden-a. Nek, ḥukm ccerɛ, temsalt n lmusiqa, nenna-tt-id acḥal tikkal. Nehḍer-d fell-as, neṣṣeḥ. Nenna-d belli yeɛni lfuqaha, lɛulama, hedren ɣef temsalt-agi n lmusiqa. Bac ad ḥermen ḥaǧa akka ɣef tikkelt akka s ddalil ulac, yeɛni. Ulac, deg lɛulama imeqqraḥanen, imusnawen, imezwura. Di Lqur'an ulac l'aya. Ulac l'aya, ulac wala aya. L'aya i d-ttawin, qqaren-as lɛulama, u tura nekk heddreɣ i widak yessnen qu'est-ce que ça veut dire, ddalil lqaṭiɛ, lmeɛna-ines, fehmen-tt kra l'aya, d-awin yiwet l'aya, يشترون لهو الحديث. Wagi fehmen-t kra, imusnawen akka. Walakin ama Rebbi isemma-yas musiqa u isemma-yas kada, u yenna-d ḥaram, ulac wala aya i Lqur'an Lkarim. U nenna-d aṭas iberdan belli ka Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam llan kra n nnacidat, kra n, semmi-yas lmusiqa, semmi-yas lɣina, i iǧewwez di lweqt-is. Nenna-t-id akka. Ɣef wanect-agi, ur yezmir ad tili yiwet l'aya akkagi directement, كل غناء حرام. Ur yezmir ad tili l'aya akka. Ɣef wanect-agi, yella anda awal yelhan, yeɛni yesɛa nnfeɛ, neɣ d tterwiḥ kada kada, neɣ d awal ɣef tmetti, neɣ ɣef tsertit, neɣ ɣef, yeɛni tdamsa, ɣef kada, yeɛni c'est des sujets, même ukan di ligat lɣina, kalamuhu, ma kanc, yeɛni ulac ḥaǧa yessufuɣen s ubrid. Tagi d tamezwarut. Ɣef wanect-agi llan kra i d-iqqaren mekruh, kul yiwen mbeɛd ad tafeḍ lɛulama, yeɛni, yataǧannabun, ttugaden ad d-inin ḥaǧa ḥaram, ur sɛan ara ddalil qaṭɛi fell-as. Ma yella tura d lḥaǧa, yeɛni, yella daxel lɣina-agi d rregmat, neɣ yella ḥaǧa ixesren, neɣ yella ad d-tcekker yiwen ayen iḥerrem Rebbi subḥanu, kada, winna akid d awal, yeɛni, yetthuddun. Mačči d awal, yeɛni, ibennun. Ɣef wanect-agi, llan kra lɛulama qqaren-d lɣina هو كلام, d awal, حسنه حسن وقبيحه قبيح. D awal, ḥaǧa yeɛni ibennun, ḥaǧa yesɛan yeɛni nnfeɛ, lḥaǧa akkagi d tterwiḥa f nnefs, ma yella deg-s tterwiḥa f nnefs, ma tesleḍ baɛḍ lanacid akkagi, neɣ baɛḍ akkagi awalat, yeɛni ur yettarra ara lɛebd ad yeffeɣ iberdan. Donc, wagi maɛlic. Tis snat, ur ilaq ara ncedded. Wagi d awal i gma-s. Ur ilaq ara ncedded i timsanin-agi timecṭaḥ. Xaṭer mačči d timeqqranin. Wacu win i d-yennan tigagi d lkabair? Tura kan ad nuɣal ar ṣṣeḥ. Ula d wigad-nni, yeɛni, yettḥerrimen akka cwiya, ur d-nnan ara tigagi d lkabair, d lǧarima, d kada. Ur ilaq ara ad truḥeḍ ad tesruḥeḍ tagmat, ad terreḍ ɣef lwaldin, ad tuɣaleḍ tettergimeḍ ukli ɣef lumuṛ-agi timecṭaḥin. Ssneɣ kra akkagi. Yezmer ad yekcem di lɛuquq lwaldin, yak akka, xaṭer tagi d tayemmat. Yezmer azekka ad yuɣal ad d-yini mmi-s lḥaǧa yeffɣen iberdan, ɣef laǧal lḥaǧa anda yella lxilaf, u tis snat d-qqaren, ma mukan, wigad i iruḥen ar, yeɛni, ad ceddden fell-as, ur d-nnan ara mi lkabair, ad yuɣal ad yeɣli di tmeqqranin. Lɛuquq lwaldin, ad yuɣal ad iwet rubbama weltma-s, tis tlata, kul yiwen yili ḥur. Ilaq ad iẓer belli kul yiwen yesɛa umuqan n lḥurriyat l-iqtinaɛ. Ma yella ur yeqtanaɛ ara s wacu d-teqqareḍ keččini, ḥerrem lḥaǧa f iman-ik. Ur ilaq ara ad tublijiḍ les autres i wakken ad ten-terreḍ amek tebɣiḍ. Non. Yiwen tani yili libre. Yezmer ad yili yiwen yeqtanaɛ, ad s-tiniḍ wagi a gma, wagi d ṛṛay-inek, keččini tewwiḍ, eǧǧ medden ɣef lqanaɛa-nsen. Tagi ilaq, voilà, tagi bac ad tt-id-nini. Ilaq amdan ad yeftu bla tamusni. Bla tamusni. Barak Allahu fik, a Nawal. Yella useqsi wis sin n weltma-tneɣ Kahina ɣef tilivizyu. Tilivizyu, bisifa ɛamma, nekkni bisifa ɛamma, tilivizyu, yezmer ad k-yini yiwen, xaṣatan tura s les chaînes-agi étrangères, illa ayen yellan d lḥalal, illa ayen yellan d lḥaram. Yak akka. Ḥaǧa tettemcabi ar temsalt-agi n leɣna. Ḥaǧa yessufuɣen i ubrid, yak akka, yessufuɣ i ubrid. Yettarra lɛebd ad yetbeɛ abrid n cciṭan. Yettarra lɛebd i wakken ad iḍɛef liman-ines, yak akka. Wigi ur ten-yettwali ara lɛebd. Ama lḥaǧa iwala ur yeḍɛif ara liman-ines, tettwali tilivizyu, ulac acu, yeɛni, i ineqsen deg-s, au contraire, ma yella taẓallit iruḥ yettẓalli-tt, xaṣatan tenna-d nekkni d axxam, yeɛni, ttẓallan irkelli, merra merra iwala akkagi tilivizyu, ulac walu fell-as. Ḥaǧa ur ufun ara ubrid, ḥaǧa ur yettawin ara ar ubrid n cciṭan, ḥaǧa, yeɛni, ur gezzmen ara ayen iḥerrem Rebbi, ur yettcɣilen ara lɛebd ɣef lɛibadat-ines. Ilaq ad d-nini akka, xaṭer yezmer ad yili yiwen ad yeqqim 5, 7 swayeɛ ula d taẓallit ad truḥ, ala. Ilaq yiwen, amek i qqaren kagi tura, ilaq lɛibadat xaṣatan, neɣ izerfan n Ṛebbi subḥanu, ilaq ara ad ruḥen s lumuṛ-agi mi qqaren lmubaḥat. Ad nuɣal armi d isawalen imsefliden-a ɣer 026 22 91 44. Rezqi, ṣbaḥ lxir. Alo. Rziqa, Rziqa, xir. Alo, xef lawen. Axir d rrbeḥ. Bɣiɣ baba akk ccix ad seqsiɣ. Ulac uɣilif, aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Ṣaḥḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini tagujilt, sɛiɣ ala baba ala yemma, ṣafi tura acḥal aya. Mbeɛd nettruḥu s axxam-nneɣ ɣer gma ameqqran yezweǧ. Après, yani, amek i texdem gma-agi normal, asmi yemmut baba akked yemma, ur nḥuss ara yakk normal s-yis. Après, juste kan mi yezweǧ ibeddel, yuɣal d wayeḍ. Mbeɛd ar ṣṣfa, wwiɣ sin warraw akked weltma tameqqraḥen, ṣṣbeḥ-nni ɣef 7 n ṣṣbeḥ yeḥwi-yaneɣ-d. S tmeṭṭut-is, meɛna i ɣ-d-iḥwi. Ar tura ulac umeslay akk lexbar-is, ur ɣ-d-ittlaɛi ara walu. Seg wass-nni ar ass-agi ur uɣaleɣ s axxam-nneɣ. Mi tlata wagguren i teḥwi s uflani ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Tanemmirt. Weltma tameqqraḥant tellement tezɛef terfa, tenna-yas, tellement weltma, tameṭṭut-agi n gma werɛad tesɛa dderya, tenna-yas, ya Rebbi ur d-yujaq ara deg Rebbi. Tura testeqsa-yi-d, tenna-yi-d steqsi ccix wali amek leǧwab-inu. Tanemmirt a Rziqa, ar deqqal ad tesɛuḍ tiririt. Ruḥ di lehna. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥa. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen, dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Yella usiwel a Lyas, t-id-neṭṭef srid. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Alo. Axir, weltma. Azul. Axir a Nawal. Axir d rrbeḥ, aseqsi-yim. Ma ulac uɣilif, zemreɣ ad awiɣ numéro n télé. Ulac uɣilif, qim-d berra usawaḍ, ruḥ di lehna. Ad nuɣal armi d aseqsi nniḍen a Ccix, ad d-neṭṭef zgelli. Weltma-tneɣ, tenna-k lefǧer. Ladan n lefǧer, gar umenzu d wis sin. Anɛam. Yenna-yak ma amdan yezmer ad iẓẓal nnafila, neɣ ad yenfel gar ladan amenzu d wis sin. Neṣṣaḥ, anda lǧameɛ llan sin ladanat, llan leǧwameɛ rubbama yiwen ladan kan, bac ad iẓer yiwen, ad yili ɛla ɛilm. Anda llan sin ladan, adan amezwaru, tura kagi rubbama 5:45 kagi, ɛla ma aḍun, yiwen ستة غير خمسة. Lmuhim, ak papratan dagi di lweqt-agi, ladan amezwaru, anda ur d-iqqar ara الصلاة خير من النوم. Adan amezwaru ur d-iqqar ara. Yezmer yiwen ad ixdem, ad ineffel, ad yernu taẓallit n zzyada. Yezmer. Xaṭer lweqt n lefjer mazal ur d-iwwiḍ ara. Imi ma d-ikcem lefjer, ma yili ladan wis sin anda yessel yiwen الصلاة خير من النوم. Ma nsell akkagi ameslay-agi, lmeɛna-ines, adan wis sin, u lmeɛna-ines ikcem-d lweqt n lefjer, lmeɛna-ines ulac nnawafil. Nnafila kan ad tẓalleḍ lefjer-agi, mu nqal lefjer, snat terkaɛin lefjer, mbeɛd ad tẓalleḍ ṣalat ṣṣubḥ. Meqqar lfariḍa. Wagi ma yeɛden adan wis sin, umi d-neqqar, tenna-d amek ad nẓer. Ama uqbel, gar ladan amezwaru akked ladan wis sin, yezmer yiwen ad ixdem nnawafil, u yezmer yiwen ad iẓẓal zzyada, ulac fell-as. Ad nuɣal armi d isawalen-nwen, ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44, yella usiwel a Lyas. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Axir, axir. Axir a gma. Ccix Burubya. Anɛam, anɛam. Aseqsi-k. Yidir seg At Jennad. Merḥba yes-k a Yidir. Allah ibarek. Yidir seg At Jennad. Anɛam. Merḥba yes-k a Yidir, aseqsi-k. Bon, nekkini aseqsi-inu déjà sɛiɣ la réponse ɣef la musique. Anɛam. Nniɣ mačči kabair, nekkini ɣer cidna lɛulama, nnan-d من ترد شهادته. Win yesmeḥsisen aṭas i la musique. Anɛam. Yella même qawl Ibn Masɛud, ṣaḥabi jalil. Anɛam. I k-yennan ɣef laya-nni i d-tewwiḍ akken, yenna-k لهو الحديث. Yenna-k d lɣina. Anɛam. Aṭas, aṭas, aṭas n ladilla. Ur ḥṣiɣ ara yewwi-d Rebbi kunwi ɛla ḥsab lhawa lɣaci. Les films la Turquie ḥṣiɣ acu xeddmen. Acu xeddmen yewwi-d Rebbi iban ɛinani. D asufuɣ n ubrid. S tuɣac. Iban belli c'est faux, c'est vrai. Ccerṭat-nni i d-udder-agi. Iwwi-d Ṛebbi bnadem ad yecɛel lḥeqq, ur yettagad ara yiwen. Tis snat bɣiɣ ad t-id-fkeɣ i useqsi. Anɛam. Nesɛa yiwen n ccix dagi. Dɣa, am akken zemreɣ ad d-iniɣ ur ḥṣiɣ ara amek, yeffeɣ akk ubrid. D'ailleurs, aṭas n ddnub ḍalan ad deffir-s. Ur ḥṣiɣ ma tzemreḍ ad ɣ-tɛawneḍ bac ad nemyaggar, bac ad tilim gar-aneɣ, ad twalim lḥeqq d lbaṭel. Meɛna kiki, ha? Ncallah. Ncallah. Ur ḥṣiɣ ara amek i ilaq ad nexdem bac ad nemyaggar. Ncallah. Ǧǧ-d uṭṭun-ik, bra usawaḍ, yeɣra la Yidir. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ruḥ ad s-d-terreḍ lǧawab, ccix. Nebda s wagi, madam, nebda s wagi, wakken madam Ɛḍal. Madam Yeḥma. Tura ilaq ad iẓer yiwen. Yezmer ad yefhem yiwen belli n ṣṣeḥ, atan wagi yugad, wagi ad d-yini balak ayen lḥaram, ad t-id-yini ḥalal. Nniɣ-d l'aya-agi d-yewwi, mačči nekk i d-yennan, d tinat. Wagi nniɣ-d l'aya-agi, elle ne précise pas. Lahw lḥadit. U kan tkemmleḍ l'aya, ibba ad d-fkeɣ yiwen lɛalem nniḍen, qqaren-as Ibn Ḥazm, i tektabin-ines, yenna-ak Lqur'an Lkarim yezmer ad yili ad t-tesxedmeḍ i wakken ad tessufɣeḍ medden s-yessen. Aya, nruḥ plus que ça. Bac ad twaliḍ, ma d-iniɣ ḥaǧa, ɛan dalil, neɣra acu d-neqqar. Nenna-d belli ki imusnawen imeqqraḥanen كانوا لا يتحرجون ad d-inin ḥaram lmusiqa-agi. Ɣef ayen ɣer xaṭer, ufan-d di lweqt n Nnbi ucbiḥ ما يشبه الغناء. Yenna-yak ula ḥedd deg wanect-agi. Atan ad d-nawi hmala. Ad d-nawi ḥadit asmi newwi-t-id ma t-id-nɛawed. Asmi Abu Bakr Ṣṣeddiq yekcem ar uxxam n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Tella Ɛica daxel-is. Deg wass lɛid. Ula d tullas daxel n uxxam. Ufan ad ttɣennin. Lḥadit yusa-d تغنيان, ḥadit Lbuxari. تغنيان. كان يعني جاريتان تغنيان. Abu Bakr Ṣṣeddiq, yenna-yasen, أمزمار في بيت رسول الله؟ La lɣina, yebɣa ad s-yini ḥaram. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yekkes-d lliḥaf, yekkes-d yeɛni imuqan ɣef wudem-is, mbeɛd iwala-t Abu Bakr Ṣṣeddiq belli yella deg uxxam. Yenna-yasen, اتركهم يا أبا بكر فإنه يوم عيد. Eǧǧ ad ɣennint. Ukan ḥaram kull ɣina ḥaram. Tili قال الرسول صلى الله عليه وسلم, eǧǧ-it ad ɣennint. U lḥadit yusa-d تغنيان. Ur zmireɣ ad tbeddleḍ. Ur zmireɣ ad nbeddel. Nekkini, ben wagi ad d-ihedder f lɣina. Lɣina ulac di Lqur'an. Tagi ad tt-id-iniɣ, ad tt-id-ɛawdeɣ. Lɣina yella di lḥadit, et en plus, ata anda yella, ur d-yenni ara ḥaram Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم fell-as. Axaṭer yeẓra belli d awal lɛali i yellan qqaren. Tagi tis snat. L'alat, ad nuɣal ar l'alat. Les instruments. Les instruments, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iǧewwez ddef. Yenna-yak, اضربوا الدفوف وأعلنوا النكاح. Wagi wasila. Ṣafi, ma d-iniɣ keččini lɣina, ad d-thedreḍ matalan f lwasail, tebɣiḍ ad tḥermeḍ irkelli, ha-t-an ad k-d-fkeɣ yiwen lḥadit anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iǧewwez, umi qqaren abendayer, ad tewteḍ s ubendayer. Iǧewwez, yenna-k au contraire, أعلنوا, ma yili d zzwaǧ, ma yili d kada, أعلنوا. Idan tamsalt-agi, mačči nebɣa ad d-nini ḥalal, ḥaram, kif ad d-yini wagi, yebɣa ad d-yessefhem, non. Yewwi-d qawl Ibn Mesɛud, laqwal i d-wwin lɛulama, ẓriɣ laqwal i d-wwin, nenna-d belli wigi d ccuruḥ. Yenna-d kra n ṣṣuḥaba, naɛam, kra n ṣṣuḥaba fehmen l'aya akka, wayeḍ nniḍen ifhem-itt akka, axaṭer n'est pas précise. U kan l'aya thedder-d kan ɣef wannect-agi, amek ay yexdem i lḥadit-agi d-wwiɣ tura ihi? Ihi, la une contradiction gar l'aya-agi u gar lḥadit-agi d-nniɣ anda yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i kra tullas, maɛlic ɣennimt, maɛlic ɣennimt, i sent-yenna. U kan iban l'aya-agi tḥerrem, u Ṛṛasul ad d-iqqar ḥalal, il y aura une contradiction. Non, il y a pas de contradiction. L'aya-agi teḥtamil, tesɛa lmaɛani aṭas ar imusnawen, ama lḥadit il est clair, belli ma yella ḥaǧa ur ssufuɣ ara ubrid, lḥaǧa yeɛni i yexdem yiwen, ulac deg-s awal n ulac diri. Awal n dir daxel-is, u mačči ḥaram. Ilaq amdan ad yextar d awal i d-nnan aṭas imusnawen, llan wigad i iwalan amek nniḍen, ixi sewreɣ-d awal. Sewreɣ-d awal, nniɣ-d belli mumkin ad nili kra ruḥen ceddden, nnan-d ḥaram kada, kra imusnawen fehmen akka. Nenna-t-id. Nniɣ-d walakin ليس من الكبائر, u ad tt-id-ɛawdeɣ, ليس من الكبائر. Yenna-k ترد شهادته. Tagi, wagi d ṛṛay, wagi i d-yennan belli ḥaram. C'est normal. Win ad d-yinin ḥaram, u ad d-yini kada kada, walakin wigi i iwalan amek nniḍen, tamuɣli nniḍen, atan sfehmeɣ-tt-id. Ama qaḍiyat laflam-agi d-yenna irkelli, nniɣ-d walakin, nniɣ-d lḥaǧa ur yefhim ara. Wa twaliḍ kra, ur fehmen ara ma ilaq amdan ad yextar acu d yessel, ad yextar acu d iwali. Nnan-d belli nekkni, la télévision, yella ayen yelhan, yella ayen ur ndiri, yella ayen lḥalal, yella ayen lḥaram. Ur d-nniɣ ara كل شيء حرام neɣ كل شيء حلال. Nniɣ-d lḥaǧa i yettsufuɣen ara amdan i ubrid, ur yettawin ara amdan ar lḥaram, ur yettawin ara amdan ar ayen iḥerrem Rebbi, ur yessufuɣen ara lɛebd s ddin-ines. Nniɣ-d wagi, ad t-iwali normal. Iwala liman-ines, ur iṣubb la rien du tout. Ḥaǧa yessufuɣen, ḥaǧa kada. Nniɣ-d wagi, yiwen yatafada acu s-ihwan yella, ama d tilivizyu, ama d llaɛib, ama d kada. Ur rniɣ-d awal nniḍen, nniɣ-d belli timsalin-agi, yiwen leqras ruḥent lɛibadat-ines. C'est très important. Ça veut dire wagi mu'min, d lmumen. Atan kada la tulhihi ṣṣala, ɛni ṣṣalat la wagi, la wagi. Lukan ad twali medden, wagi tura yeqqar-d akka, ad tafeḍ peut-être wiyaḍ nniḍen, lɛibad nniḍen, ad tafeḍ ad truḥunt lɛibadat s lumuṛ nniḍen. Mačči kan s tilivizyu. Kul yiwen amek kan. Ɣef annect-agi, yiwen laq ad ifhem akk acu d-nenna. U nekkni ayen ad d-nini, yesɛa lmaṣadir-ines, sɛan yeɛni lmaraǧiɛ-ines. D ayen yeɛni i neɣra, i d-neqqar, mačči akka yeɛni ɣef temsalt-agi. Ad nuɣal almi d asiwel nniḍen. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo, axir. Anta i yellan yid-neɣ? Samia. Samia, merḥba yes-m a Samia. Seqsi-yi. Nekkini bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam a Samia, tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-im. Slan kan s ttawil n tilifun. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, nekkini sɣiɣ tadist. Amek? Sɣiɣ tadist. Mi d argaz-iw, d argaz-iw i yi-ḥerṣen ɣef annect-agi. Tadist-nni tesɛa akken i waḥed 35 n wussan, 36, 37 akken i tesɛa. Mbeɛd argaz-iw yewwi-d ccɣel, amek iḥama-d iḥerṣ-imi daɣen nekkini ur lliɣ ara contre-ines. Ccɣel amek nekkiɣ ad uɣeɣ. Ad tesleḍ a ccix? Slam-d a Samia. Am akken fkiɣ azuɣer, safi, safi, yezmer ḥedd yini problème, yukun lliɣ contre-ines, ad d-yini problème, je sais pas, les problèmes meqqren. Anda netta mi yi-d-yewwi, yewwi-yi-d ddwa, yewwi-d snat tɛeqqucin, snat tɛeqqucin, waḥed 700000. 700000, mbeɛd mi tt-xedmeɣ, mi ruḥeɣ ɣer ṭṭbibet, tenna-yi-d tamellalt-iw mazal-itt ur d-tekcim ṛṛuḥ. Ur d-tekcim ṛṛuḥ. Mbeɛd nekkini seg wass n lexmis, ruḥeɣ ass n lḥedd ɣer ṭṭbib, mbeɛd netta mi d ass n lexmis i yi-d-yewwi ddwa-yagi xedmeɣ. Ur ẓriɣ ara ma yekcem-it ṛṛuḥ, ṣafi seg wass n lḥedd armi d ass n lexmis neɣ xaṭi. Bɣa yi-d-yini ccix acu lḥukm, acu zemreɣ ad xedmeɣ neɣ acu, ur ẓriɣ ara amek. Tanemmirt a Samia, dɣa tura ad tesleḍ i tririt, mbeɛd ma d-nerra ɣef useqsi n weltma-tneɣ Rziqa a ccix. Rziqa tenna-k nekki d tagujilt, tenna-k nettruḥu ɣer uxxam n gma ameqqran, tenna-k tuɣ yelha yid-neɣ, simi yezweǧ ibeddel a ccix, tenna-k nruḥ ar ɣur-s, isuffeɣ-aneɣ-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ seg uxxam-is, ssebba-is d tameṭṭut-is, tenna-k weltma tameqqrant, tenna-k tedɛa-yas ccer, tenna-yas ncallah ur d-ittili ara deg Rebbi imi ɣef tmeṭṭut-is, bac ur tesɛu ara dderya. Kulli neẓra belli agujil neɣ tagujilt, lmefruḍ yiwen ad ibedd ar ɣur-s. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iruḥ i yiwen n lḥadit, yeqqar-d: "أنا وكافل اليتيم كهاتين، فأشار إلى السبابة والوسطى في الجنة." Yenna-k nekkini ad iliɣ am sin iḍudan, ijmeɛ-iten-id akkagi, i wakken ad t-walin ṣṣuḥaba, yenna-yasen akken ay iliɣ win ad d-iṛebbin agujil neɣ tagujilt, akken ay iliɣ akked-s di lǧennet. Tagi d tamezwarut, nettat d tagujilt, u ad d-tṛebbi, amek i qqaren akkagi tura, yelli-s. Tagi lmefruḍ gma-s ad yili ar idis-is, ad s-ixdem ayen i tebɣa, ad tt-iɛawen, walakin yeḍra lɛeks, yuɣal iḍlem-itt, yessufeɣ-itt seg uxxam n baba-s. U nekkni neẓra belli taqcict neɣ aqcic yesɛa azrif, yesɛa lḥeqq deg wayen llan baba-s, ur tezmireḍ ad tessufɣeḍ. Donc lamer wis sin, ilaq ad iẓer wagi, gma-s-agi, belli ḍulm. Ḍulm, win ay iḍelmen, Ṛebbi subḥanahu qal-d: "اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة." Di lḥadit lqudsi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: "يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فجعلته بينكم محرما فلا تظالموا." Yeqqar-d Ṛebbi subḥanahu, ihedder-d, yeqqar: "Nekkini ḥermeɣ ḍulm af iman-iw. Af iman-iw ḥermeɣ-t, u rriɣ-t gar-awen muḥerraman. Ur ilaq ara ad tḍelmem." Donc wagi lamer wis sin, yeḍlem weltma-s-agi, ilaq ad d-yuɣal ar ubrid. Ma d weltma-s-agi, ur ilaq ara ad tegzem, qqaren, s zzɛaf-agi irkelli, ad tegzem ayen icudd Ṛebbi subḥanahu, umi neqqar nekkni ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim tettwaɛelleq ar lɛerc n Ṛebbi subḥanahu. U teqqar-d, yeɛni, nekkini: "أصل من وصلني وأقطع من قطعني." Tedɛu Ṛebbi wakken ayen, yeɛni, i yessemlal Ṛebbi, semlil-it. Ayen i tt-igezmen, gezm-it a Ṛebbi. Akka i tedɛu a Ṛebbi subḥanahu. Ɣef annect-agi ilaq nekkni ad s-nini kemm yesɛan lajer meqqar a Ṛebbi subḥanahu, i wakken ur tgezzmeḍ ara ayen icudd Ṛebbi, ṣilat ṛṛaḥim. Ma wagi, ncallah, dɛu-yas i wakken Ṛebbi ad t-id-yehdu, ad t-id-yerr ar ubrid n ṣṣwab. Ncallah a ccix. Aseqsi aneggaru, weltma-tneɣ Samya, ssewzel kan a ccix ad nerr ɣef useqsi akken d-iqqim aṭas n lweqt. Naɛam. Nek tesseɣli-d tadist, tesɛa 35 wussan, nek d argaz-is i tt-iḥerṣen, nek lameɛna nekkini ur lliɣ ara contre ayen i s-d-yenna urgaz-is a ccix. Bɣa ad teḥṣu kan melmi sekcem tarwiḥt. Tamezwarut, ur ilaq ara ad nwali kan imi yekcem ṛṛuḥ llufan deg uɛebbuḍ n yemma-s. Ḥermen lɛulama ad, l'acte-agi ḥaram, l'avortement, nekkni di ddin-nneɣ, yak akka, ula di ddiyanat nniḍen, amek qqaren akkagi tura, imasiḥiyen, akada, muḥerram. Lḥaram, yeɛni ad tenɣeḍ llufan. Ṛebbi yefka-t-id, xlaṣ. Yefka-t-id lḥeqq-is wakken ad iɛic. Yuɣal d yeɛni, am ad d-tiniḍ, xlaṣ. Xlaṣ, Ṛebbi yekteb i wakken ad iɛic. Ḥram i wakken ad t-ineɣ yiwen, ama yesɛa ccher, ama yesɛa sin cchur, ama yella deg-s ṛṛuḥ, ama ulac deg-s ṛṛuḥ. Tura n ṣṣeḥ, ma yella yesɛa ṛṛuḥ, mačči kif kif ma yella ur yesɛi ara ṛṛuḥ. Lḥram, yeɛni, yextalef ar imusnawen. Ma yella yesɛa ṛṛuḥ, tuɣal d tameqqrant, kabira min lkabair. Tuɣal d lḥaǧa d tarwiḥt i yenɣa. Ad yuɣal, yeɛni, ad yesɛu litm, ad yesɛu lkeffara, ad yesɛu. Ma akkagi, asma d-ilul, ad yesɛu tani lḥurma ktar. Akkagi d-qqaren imusnawen. Tura tagi acu ilaq ad texdem? Akkagi kan tewzel, ma tebɣa ad d-teǧǧ tilifun-ines, nezmer ad nehder akked-s plus détaillé. Ama madam ulac lweqt ɣef useqsi-agi, ilaq ad tettub ar Rebbi, ad testeɣfer, ad tṣeddeq, akka, u ilaq ad tuɣal ar yiwen l'acte am wagi. U ilaq ad tawi, yeɛni, nnaṣiḥa-agi, u ddin u nnaṣiḥa, ad testeɣfer Rebbi, ad tettub ar ɣur-s, tuɣal ad texdem lamer-agi, u ad tṣeddeq, ad d-qqaren lɛulama, ad tṣeddeq, ad tuẓam ɣef wudem n Rebbi subḥanu, wallahu ɣafurun raḥim. Ncallah a ccix, tanemmirt i d-iqqimen yid-neɣ a ccix. Ttɛad yid-k di tedwilin nniḍen. Tanemmirt i wid iqqimen yid-neɣ. Nessaram ccix Burbi Ɛebderreḥman yerra-d s umata ɣef iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin. Ttɛad yid-wen ddurt i d-iteddun, ttḥadaret iman-nwen.